Banget. Angin. Dok, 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 tolong dong, dok, dok. Anginnya nggak jelas deh. Tadi dulu, dulu lek, kayaknya gua keluarin dulu lek. Nah, sobat kalau bilang itu kan begini ya nih. Itu dok, Nah, dok, tuh deh. dok, dok. Elek. Terus, gua keluar bilang mau tambahin lagi nih, nggak muat. Sambil nang lagi gua nih empat dok di situ kan. Kecil banget kalengnya. Iya. Jagung manis, jagung manis. Anginnya nggak jelas. Terus, tarik, tarik. Terus. Anginnya ke sono. Jadi tarikan bang. Mana layangannya? Terus, biar dapet angin. Akhirnya pindah. Udah telur. Nah, kencang anginnya. Gede anginnya di atas. Hah? Tahu. Tahu baik dong. Plastiknya. Gua pegang mental tuh ya. Iya, mental itu mah. Gua tuh. Ini nanti ikatnya ya. Pohon pisang yang enaknya. Nih pohon pisang ini nih. Nih. Enak tuh.